Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar ArVision hóboror surki. Hawar bilor mazár fara Ruáingga ókkolóre farat wafes aitó hoói baade atikká zolai diyé Ruáinggar gór ekkán. Arkanor hálotor babote NGO ókkol mili ceçí foóñsaiyé UN General Secretaryr hañsé. Qatar Development Fundottú fáida faibó 56,000 Ruáingga ókkolé. Honó hosúri sára Bútidhongot ziyólot bon gorí raikké dé hítararé saibólla hoói Mongdúttu 40 zon manúic loizaibólla báfer hókumote. Bidecór hóboror surki. Bom fúçaiyé Turkir Birancir cóorot. Siriyar hókumot bodolar hotá uçíbar acá nái, Jenibat goríbou dé mitinot. Folostin Gazar bordarot húdkuci gorí mara giyé Israeli fous ekzon. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibólla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Gelde bosór Októboror 9 tarík lóti militeri edde oinno fous ókkol mili Ruáingga ókkolóre zulúm goittí goittí wabekóre sáf gorí furai diyé. Hé macór 23 taríkor din ouror ordar buli hoói fulisor boro Tura Sin Luinge Hawar bilor mazór farar Ruáingga ókkolóre bolazuri farattú niyolai di tarár gór-duar báñgi felai malsamana ókkol hókumotor bol loi Mog ókkol anái dhahañti gorí loigil goi. Híyar baade lóti wabek adde mazór farar Ruáingga ókkolóttu oinno zonor háñcot adde kúla asmanor nise din rait haça foijjil. Gelda hailla duñijja 3 baze fulisor boro Tura Sin Luinge Hawar bilor mazór fara adde wabekor farar zimmadar 100 góror mazi, 10 góror mazi adde faijja ókkolóre Hawar bilor Kouguangor maçot mitinot dhahái Ruáingga ókkolóre wafes farat aibólla hoiyé buli mitinot házir accíl dé Ruáingga ekzone boyan diyé. Híyar baade farat honó hóraf manúic aiccé dé óile BGP re hóbor zanaibólla hoiyé, ar zodi hóbor nozanat dé óile mazór faraiyé wabekor dhéilla gorí felaibó buli hoói dóñk lagai 4:30 baze mitin furai diyé. Farat wafes góli faribó hoói ezazot di 2 gónta baade házinna 6:30 baze mazór farar Husen bin Abdul Korimor góroré natala sairjon ai furai diyé buli farat deikké dé maincé boyan diyé. Uttor Arkanore militeri sairó dhákottú gíri rakí duniyai nozane fengori Ruáingga ókkolóre zulúm gorédde hín bon goríbolla adde militeri lamai zulúm gorédde hín tíya goráibolla insáni hókolla matede duniyar añctowá dhoóñr NGO mili UN General Secretary Antonio Guterresor hañsé ciñçí foóñsaiyé. Ciñçí foóñsaiyé dé NGO hín óiye dé ek nombor Amnesty International, dui nombor Burma Task Force, tin nombor International Federation for Human Rights, sair nombor Fortify Rights, fañs nombor Global Center for the Responsibility to Protect, só nombor Physicians for Human Rights, háñt nombor Refugee International adde añcto nombor US Burma Campaign mili defeçaiyé. Hókumotor ejensi adde NGO ókkol mili Qatar Development Fundore UNHCRor kard asé dé 56,000 Ruáinggalla estemal gorí zaibou buli Malaysiar Deputy Prime Minister Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidiye hoiyé. Fund híbare training, elóm adde aramiyotor hissát estemal goríbou, ziyánor zoriya ekkán gom mahól toiyar óibou buliyó hoiyé. Mongdor alok alok fara ókkolóttu honó hosúri sára bon gorí ziyól maijjíl dé Ruáingga ókkolór bái boinde adde egana guccí saitó zai faribóu hoói hókumote báfedde zana giyé. Toónor zimmadaror icára mozin gelda hailla házinna 5 baze 23 zon morotfuain adde 17 zon maiyafuaindóre toónor zimmadaror hañsé gosái dil. Zetarare Monnifarar nisor tokkar eskulot rakí tága adde hána hábaibolla Cíddafarar zimmadarore hoiyé. Hé 40 zon manúic híinore aijja Bútidhongot ziyólot loizai egana guccí ókkollói dola goríbolla báfer. Lekin hían ki wajalla gorédde hían kiliyar nógoré. 40 zon manúic híin becíssa Burá Cíddafarar adde Rabailla adde hían zana giyé. Bidecór hóbor. Dhoóin Turki Siriyar bodhar Biransihir cóorot garittu bom fúçi 3 bosóijja gura fua ekzon mara zai, aró 15 zon manúic zohóm faiyé buli fulisor statementot hoiyé. Bom fúçaiyé dé híba Siriyar bordar hazi adde ukil ókkol táke dé elakat dháke buli Turkir news agencyt leikké. Lekin hamla hondara goijjé dé híanor honíkkaye aijjó cíkar dai nógoré. Jenivat muúntu óibo dé mitinot Siriyat hókumot bodolar hotá uçíbo né náki noúçíbo híanor uore Siriyar babote UNor hás nomaindaye sáf gorí nóhoó dé híanolla midiya ókkol Siriyar hókumot bodolibar hotá noúçíbo buli hoitó sar. Hás gorí mitin híbat decót dostur adde búthor uore hotá solibó, lekin Asad hókumot táka ya notáka híanor ejendat nái buli hoiyé. Gaza adde Israile kobza gorí raikké dé elakar mazor bordarot Israili fous ekzon nizor guli nize hái mara giyé. Guli hái dórforar dóttot dabe goréya time basaibar kucíc nakamiyab óiye. Israili fous ókkol moronor asól wajá húdkuci buli Israili militariye gelde macót hoói. Gelde bosóró 15 zon lóti militari húdkuci gorí mara giyé dé asé. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.